Mama citoyen Filimbi. Beto ke na kusensibiliser beno. À l'occasion des 65 ans de l'indépendance de la République démocratique du Congo, le mouvement citoyen Filimbi Kongo Central a initié une campagne de sensibilisation à la gestion des déchets dans la ville portuaire de Matadi. Ces activistes des droits de l'homme ont montré l'exemple en ramassant des déchets depuis le rond-point Nzanza, en passant par Diskin jusqu'au rond-point Kiamvu. S'inspirant de l'héritage de Patrice Emery Lumumba, Filimbi appelle à un engagement collectif pour un environnement propre. Maître Christian Mayamba a salué cette initiative et a exhorté l'État à renforcer ses actions en multipliant les infrastructures de collecte et en assurant une évacuation régulière des déchets. Nous sommes le mouvement Filimbi Kongo Central pour la commémoration de notre indépendance, 65e anniversaire de l'indépendance, le pays où Patrice Lumumba ainsi que ses compagnons ont lutté pour le bien-être de ce pays. Nous pensons que nous devons continuer à cet élan. Et cet élan veut que nous vivons dans un pays où le milieu est propre. Le mouvement Filimbi, nous avons pris le courage de descendre sur terrain pour sensibiliser notre population à la bonne gestion de nos déchets. Nous voulons que vivre dans une ville propre, comme dit l'article 59 de la Constitution, un milieu propice. Raison de notre activité de ce jour pour sensibiliser notre peuple, vivre dans un environnement propre, à pouvoir gérer les déchets. Et par cette même occasion, le message de la population est que l'État aussi puisse jouer son rôle en multipliant les poubelles, en venant régulièrement pour son évacuation. Nous pensons que ce message va vraiment toucher tous les niveaux. Il espère par ailleurs que ce geste citoyen inspirera une prise de conscience nationale pour une gestion durable de l'environnement. Beto ke na kukembela 65e anniversaire de l'indépendance ya bwala beto. Na kukembela beto ke na kukembela awu, mouvement Filimbi ya Kongo Central, plus précisément na Matadi, beto me yindula kaka kima mosi. Beto ke zaba na kusala sensibilisation na bampangi ya beto ya kizungidila ke zingilaka na mbanza ya Matadi, plus précisément na commune de Mvuzi, Nzanza et puis Matadi. Beto ke na kuzaba na kusensibiliser bawu na kusala bukete ya bwala ya beto. Bwala ya beto me zaba na kubeba mingi. Yawu yina beto me kita, mouvement Filimbi, na kati ya terrain samu na kusensibiliser bawu na kuzaba kugérer ba saleté yayi be bokilaka ba sachet, soit na ba bouteille ya plastique, yayi ke na kuzaba kubebisa kinzungidila ya beto. Ba caniveau ke na kuzaba boucher, et puis ya ke zaba na kusosila beto bimbevo ya mutindu na mutindu. Kaka na zulu ya ba caniveau ba na kuzaba kutekela beto ba mapa, mikati, bima ya mutindu na mutindu beto ke na zaba na kudia. Yawu yina, mouvement ya Filimbi, na kilumbu ya bubu yayi beto ke na kukembela nkindi ya 65e anniversaire. Mwana me yunduka, bantekolo me monana déjà. Alors, sa na beto, na kisika beto vwandaka kisika mosi na ntoto, to me zaba na kutelema, na kusensibiliser bampangi ya beto nyonso, beto baka conscience. Samu 65 ans, ya ke déjà mwana me kuma nkulutu, ngudi ka tata. Beto zaba na kubongisa environnement ya beto, samu na kuéviter ba malaria. Et à travers ya message yayi, beto ke na kulancer message na bamfumu ya beto, ba bourgmestre nyonso ya commune de Matadi, Nzanza, Mvuzi, na kutala mutindu bwala me kumina saleté, ba baka conscience yina na kusunga beto ba population yina ke sadisaka bawu na kuvoter bawu, ba vwanda ba dirigeant yina ke na kutwadisa beto, na kutula ba poubelle na bifulu nyonso yina kele vraiment sensible, samu ke ba saleté yina ya vutuka ve na ba terrasse, samu na kubatela beto. Na ba hôpitaux, ba tula ba poubelle, na ba zandu, ba tula ba poubelle, na ba rond-point, ba tula ba poubelle. Ba zimbakana pe ve na kutula Matoma yina ke zaba na kulokotaka ba poubelle yina à chaque instant ya me zaba na kufuluka, samu ya bika vutukilaka beto diaka na kati na bifulu to me zaba kuvwanda, na bifulu beto ke na kutekila. Voilà. Yau yina mouvement Filimbi zaba kutuba: vive l'indépendance, vive le mouvement Filimbi avec 65 ans d'anniversaire. Beto ke zaba na kukembela yau kintwadi si kana beto me tula maboko kintwadi na bamfumu ya beto, na beto mosi nkangu, samu nkangu vwanda na kiese mingi. Beto me tuba matondo na beto nyonso.